Moinsen, Dag Nummer 2. Ik will hopen, dat ik genoog drup krieg, weil ik hebb nett de Akku opladen. Also ik hebb de in disse Mehrfachstecker, hebb ik de rinstoppt. Aver disse Stecker was nich instöpselt. Un denn dacht ik so, oh Scheiße, aver ik hebb de Kabel hier mit un denn mutt ik de foort irgendwie achtern opladen. Wi sehn uns foort. So. Ditmal kann ik ok van disse Siet rin. So. Ah. Döör is dicht. So. Oppassen, dat ik nich in Sloot rinfohr. Nu köönt ji mi ok mal sehn. Un ja, wat wull ik noch seggen? Ik weet nich, ne? Weet nich mehr, wat ik seggen wull. Oh, oh, oh. Ja. Dor büst du ja. So freist du di? Hm? So freist du di? Ja, so frei, ne? Wauzi. Ey. Ey, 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 ey. So, also för all, de dat nich weten, wi sünd nu nett in'n Melkstand. Un dat mutt vörher even natt maakt worrn. So. So, för all, de nich weten, wat dat is, so wat nöömt man Siloballen. Also für alle, die nicht wissen, was das ist, das ist ein Siloballen. So, för alle, die nich wissen, was das ist, das sind Heuballen. Und das kommt jetzt über das Silo. Also Silo haben die jetzt schon. Und jetzt kommt da gleich noch Heu drüber. Oh, oh. So, dat mutt ja ok mooi schoon wesen. Ne? So. Nu glimmt de weer as en Kattköör in Düüstern. Glööv nich. Wi hopen, dat mien Kamera dat överleven deit. De hett nämlich nett Water afkregen. So, wat natürlich heel wichtig is, de mutt in den Tank. Sonst löppt uns dat Melk eenfach so weg. Un natürlich, wat man noch maken mutt, heel wichtig, immer mal kieken, of de Tank achtern leeg is. So, dat Ding rut. De Kamera is ja weer an den Akku opladen. Dat Ding hier, dat kummt dor vör drop. Dat maak ik avers noch eenmal schoon. Un denn kummt Tank dicht. So, Schätzeleins, denn gaht man even na achtern hen. So, wieder kamen. Kumm mal wieder op. Denn krieg ik dat fein weer opstreit. So, Schnucki, du ok. Kumm. So is fein. Hopp. Goot, wenn ji weer rutkamen, is all weer moi still. Kumm, hopp. Wo wullt du hen, Fräulein? Aver heel hannig na achtern. Kumm wieder op. Ja, wieder, hopp. Kumm, du bruukst ja nich stöten. Kumm, hopp. So. Oh ja, dat is übrigens en Strohball, de mutt opsneden worrn. Nee, Scheiß, kann ja nich weg hier. Is ja scheiße. Ja, ik mutt ja leider utmaken. Ja, hier. Okay, dat klappt doch nich so. So, dat achter mi, dat nennt man Häcksler. Also de, ik heff dat Netz, heff ik dor graad drum wegmaakt. Un jetzt streit he dat auf, dormit de Kühe naher wieder vernünftig liggen köönt. So, nu drück ik gliek op den Knoop un nehm diesen Schlauch ut den Tank un maak dat dor rein in de Kanne. Un dat is denn Milch för de Kälber. Ik kann dat jetzt leider nich zeigen, obwohl, ik versöök dat eenfach mal. Denn mutt ik jo hier nich henstellen. Dat is en beten schwierig. Ah, doch. Ja. So. Un jedes Kalf bekummt jetzt 2 Liter to drinken. So, so, hier, dat kriegen de Kalver nu. So. Aver dat is en beten komplizeert. Ik kann de dree Emmers holen, denn ünner de Kamera. Mutt ik de Bull in Mund maken un denn geiht de ut. Ik kumm sofort weer. Nix Stücken maken. So. Bitte för den. Super. So, de köönt denn all dat Emmer utsupen. Wo man sücht, de sünd al woll verklaart. Dat is unglaublich, wo gau de supen köönt. Kiek, de is al klaar. Ne, büst du al klaar, ne? Is fein, dat du dat maakst. So, was natürlich auch immer ganz wichtig is, disse Lamp, de is foort ut. So, wiel denn Word nämlich de Tank hier köhlt. Un of de Tank word köhlt, also de Melk in de Tank word köhlt. Irgendwie is dat so dicht dran, oder? Hallo. Weet ik ok nich, wat dat dor weer is. So. Wat natürlich ok mit dorbi höört, man mutt dat Wark foort allens weer schoonmaken, dat wies ik jo ok foort noch. Bit foort. So, jetzt wird das Ganze noch gereinigt. Un ik maak nu Lücht ut. So. Siehste. So. Dat was Dag twee. Ik hebb vanmörgens nich opnahmen. Also ich hab heute Morgen nicht gefilmt, weil wir Milchkontrolle hatten. Da muss immer alles ganz schnell gehen. Und ja, deswegen hab ich das nicht geschafft. Und vielleicht morgen früh. Und dann